Assalamualaikum. Dalam latihan ini saya akan menunjukkan cara bagaimana untuk kita memasukkan border ke dalam lukisan yang telah kita lukis sebelum ini. Jadi kaedahnya yang pertama kita buka kita punya AutoCAD Matrix. Okey, kemudian kita akan melukis objek ini dahulu supaya kita nampak macam manakah prosesnya. Okey, kita buat line dekat sini. Okey, kemudian hidupkan kita punya auto, halakan ke kanan, bagikan 50. Okey, ke atas, bagikan 25. Okey, ke kiri 40, ke atas 40. Okey, kita panjang saja ke sana, klik sebelah kiri mouse, enter. Okey, kita bina lagi line, end point, enter, tunjukkan kita punya garisan, bawakan ke atas, enter. Okey, jadi kita bina circle, kita gunakan intersection dekat sini. Okay, kita bagikan radius 30, enter. Jadi kita kena trim. Okay, kita trim, enter. Bagi AutoCAD version yang agak lama, kita pilih kita punya boundary. Ini boundary, ini boundary dan ini boundary. Tetapi untuk version yang baru, kita kena respon T dahulu. Memberitahu untuk manakah cutting edge-nya. Okay, kita enter T. Okay, ini adalah cutting edge dan cutting edge. Okay, enter. Jadi kita trim yang ini. Kita trim yang ini dan kita trim yang ini. Okey, dan kita trim yang ini. Enter. Yang ini kita erase. Enter. Select. Okey, jadi kita dapat objek yang ini. Okey, jadi sebelum kita masukkan border, kita kena buat dimensi dahulu. Okey, dimensi. Kita boleh gunakan linear. End point dekat sini. Kemudian end point dekat bahagian sini. Okey, jadi kita tarik ke bawah lebih kurang 10, jarak 10 daripada tepian objek. Okey, kemudian kita dimension continue, end point dekat sini. Okey, jadi kita boleh dimension continue, kita boleh linear. Okey, end point dekat sini dan end point dekat sini. Okey. Okey, dimension continue, end point dekat sini. Okey, dan kemudian dimension radius, tunjukkan lengkungan. Okey. Jadi kita dapat objek seperti mana yang telah diberikan dalam latihan inilah. Okey, jadi sekarang apa yang kita dah buat ialah kita boleh save dahulu yang ini. Kita save dahulu file, save as. Okey, kita boleh berikan drawing 4. Okey, kita save. Okey, jadi sekarang kita pergi masukkan kita punya lukisan ini ke dalam layout untuk membuat kita punya viewport. Jadi kat sini kita kita tekan layout. Okey, kita akan dapat gambar ini. Kemudian kita erase dahulu. Erase all, enter, enter. Okey. Jadi kita set up dia, page setup manager. Okey, kita pergi modify dan kita cari. Sekiranya kita nak kita nak buat print kepada physical punya printer, kita carilah printer, nama printer kita. Ataupun sekiranya kita nak buat PDF, carilah yang boleh membuat PDF dekat sini. Contohnya Microsoft Print to PDF, Foxit, kemudian Adobe PDF, kemudian DWG to PDF, mana saja yang ada yang berkaitan yang boleh menukar kepada PDF. Jadi di sini saya gunakan Foxit Phantom, kemudian kita cari kat sini kita punya folder ataupun border yang kita buat adalah untuk A4. Jadi kita klik sini A4, okey kita okey. Okey, close. Okey, jadi sekarang kita dah ada kita punya kertas. Jadi kita insert. Kita insert kita punya W block yang kita telah buat. Jadi dalam version yang baru dia gunakan block palette. Tetapi bagi version AutoCAD yang lama dia akan keluar dekat situ block. Dia tekan saja kita cari kita punya block. Okey, jadi kat sini kita block palette. Okey, sekarang kita cari kita punya block. Jadi kat sini. Okey, kita open. Okey, kita bawa dekat penjuru sebab point yang kita tentukan sebelum ni masa membuat border adalah di penjuru ini. Okey, kita klik sebelah kiri mouse. Okey, kita akan dapat yang macam itu. Okey, jadi kita perlu membuat multi view setup. Multi view setup. Kita multi view MV setup.
enter. Okey, C, enter, enter. Kemudian dia akan keluar pop-up ini. Satu bermaksud kita punya membina satu saja kita punya viewport. Dua adalah standard engineering, ada 4 viewport. Yang ini tujuannya untuk sesuai untuk kita punya orthographic. Okay, kita respon satu. Kita buat satu pada lukisan 2D geometri. Okay, jadi satu. Okay, jadi kita satu, kita enter. Okay, jadi first corner of bounding error adalah end point. End point dekat sini. Kemudian end point dekat sini tunjuk garisan. Okay, jadi kita dapat macam tu, enter. Okay, sekarang kita kena scalekan kita punya lukisan. Jadi ini dalam keadaan paparan dalam paper space. Jadi kita kena bawa dia semula kepada model space. Model space dalam kita punya layout. Layout tu maksudnya adalah ini. Ini adalah layout satu ni. Jadi model space, enter, dia akan aktif. Jadi kita punya paparan ni aktif. Jadi kita scalekan, zoom, scale. Okay, jadi kalau kita nak scale, kita bagi 1/1 XP, bermaksud sekiranya kita print, apabila kita selesai kita print kepada physical printer, sekiranya kita ukur dengan pembaris, hasilnya itu kita akan dapat panjang yang sama seperti yang dinyatakan kat sini, diberikan kat situ. Tetapi sekiranya 1/2, panjang ini ditulis 50, tetapi bila kita ukur dia cuma 25 saja, setengah daripada ukuran yang ditunjukkan. Jadi kalau yang ini adalah 1/1, sekiranya kita print, ini adalah 50. Sama seperti mana yang dinyatakan situ. Enter. Okay, jadi kita dapat macam tu. Okay, jadi sekarang kita paper space kembali. Kita paper space kembali, dia tidak aktif. Kita boleh besar kecilkan. Okay, jadi yang ini kita tutup. Okay, jadi sekarang kita balik kepada model space yang ini. Klik kat sini. Okay, kita ambil yang ini 1, 2, 3, 4 dan 5. Ini adalah dimensi. Kita modify properties. Layer ini kita letakkan dalam kita punya dimensi. Ini automatic ikan ikut daripada kita punya W block yang kita telah buat. Okay, jadi yang ini dimension. Okay, kita klik saja. Okay, kemudian kita ambil yang ini 1, 2, semua ni adalah dalam kita modify properties, kita gunakan kat sini layernya ada layer object. Itu. Jadi yang membezakan ni adalah nanti kita ketebalan garisan ni akan berubah setelah kita masukkan kepada border yang bersesuaian. Okay, jadi kita balik kepada layout, kita tengok, kita format layer. Okay, dekat sini layer kita telah bagi tengok kat sini objek 0.5. Kalau kita nak besarkan lagi boleh juga, tak ada masalah. Jadi kita boleh gunakan 0.6. Okay, kemudian border adalah 0.7. Jadi okey. Jadi dekat sini ini adalah hasil daripada yang kita buat sebelum ni. Dia ikut sekali di setiap lukisan yang kita insert border berkenaan. Okey, jadi sekarang kita telah dapat kat situ. Jadi kita punya border yang ini kita masukkan ke dalam modify, kita masukkan ini ke dalam kita punya layer border. Jadi dia tebal. Okey. Jadi kita escape. Okay, jadi sekarang kita kena sempurnakan kita punya yang ini. Nama projek kita melalui kita mtext. Kita mtext, enter. Okay, dekat sini. Okay, kita klik kat situ. Okay, kemudian kita berikan nama geometri 1. Okay, geometri 1. Okay, jadi kita highlight dekat situ. Kita pergi kepada Arial. Okay, kita pergi kepada Arial dekat sini. Okay, kita ambil dekat situ 2.5. Okay. Okay, jadi kita dapat yang ini. Okay, jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita copy. Copy segala macam yang ini. Okay. Jadi kita copy. Yang ini kita copy. Okay. Okay, yang ini kita copy lagi. Kita modify nanti ya. Okay, jadi yang ini kita modify
properties. Jadi kita klik yang ini. Okey, kita pergi kepada teks. Okey, kita dilukis oleh. Okey, tajuk lukisan adalah geometri asas. Okey. Jadi yang ini kita sudah. Okey, escape. Kita klik yang ini. Okey, geometri asas. Okey, jadi yang ini kemudian kita escape. Okey, kita escape. Kemudian disahkan ini. Okey, kita pergi kat sini. Okey, disahkan oleh tulis kita punya pengesah siapa. Okey, kita klik sebelah kiri mouse kat sini, escape. Yang ini kita disemak oleh okey, klik sebelah kiri mouse, escape. Kemudian tarikh dilukis. Okey, kita letakkan 20 Januari 21. Klik sebelah kiri mouse, escape. Okey, kemudian yang ini kita boleh copy satu lagi, bawa ke dalam scale. Kita tutup yang ini dulu, kita CP. Okey, jadi dekat sini kita bawa ke atas. Okey, enter. Kemudian kita move lagi yang ini ke bawah. Okey, jadi dekat sini. Okey, jadi kat situ. Jadi yang ini kita modify properties yang ini. Okey, jadi kita punya garisan tadi kita beritahu pada pembaca kita, okey, pada engineer kita 1:1 sebab kita buat 1/1 XP tadi ya. Okey, jadi dekat situ. Okey, kita klik sebelah kiri mouse, escape. Okey, kemudian kita move. Okey, kita move yang ini ke sebelah kanan sedikit. Okey. Jadi yang ini kita boleh kecilkan. Kita tarik, kecilkan. Okey, jadi apa yang kita nampak, border yang kita buat tadi kosong. Okey, kosong. Jadi setiap kali kita masuk ke dalam setiap lukisan kita kena buat benda yang sama. Tetapi untuk memudahkan kita, kita buka balik kita punya border third angle tadi dan kita completekan yang ini semua. Yang mana permanent, nama ni semua permanent kita masukkan. Mana yang perlu diubah-ubah, kita tinggalkan kosong. Jadi kita boleh ubah selepas kita dah masukkan kita punya objek. Jadi yang ini adalah dalam bentuk uh, border third angle. Tetapi untuk geometri, yang ini tidak berapa penting sangat. Jadi ini penting apabila kita buat nanti kita punya orthographic. Kita akan gunakan border yang sama. Jadi sekarang ni kita boleh buat, masukkan segala lukisan yang pernah kita buat dalam 2D, termasuk jugalah lukisan yang kita buat isometric dalam 2D environment. Jadi prosesnya sama. Setelah selesai, kita boleh plot kita punya lukisan ini melalui arahan file, plot. Okay, kemudian kita cari kita pastikan kita punya plotter ni atau printer ni Foxit Phantom A4. Kemudian kita punya landscape. Okey. Jadi kita akan letakkan dekat mana-mana folder yang kita kendaki. Okey. Jadi kita akan dapat, jadi lukisan yang ini kita dapat, kita boleh rotate dan kita nampak perbezaan di antara lukisan ni. Nanti kita akan apa yang kita dapat ini kita boleh hantar print secara fizikal. Jadi proses daripada kita melukis, kemudian kita masukkan border, kemudian kita masukkan kejuruteraan punya maklumat dekat sini dan kemudian kita dapat menghasilkan lukisan ke atas sehelai kertas. Jadi prosesnya itu sahaja.